mungsa bini bon bihar kunjo bon agutla naiman norok ro buddhani murti tongkhu sini Bubagra ni jorao sengro sini Bubagra ni jorao ro sini buddha tongkhu ni bororo mandir no songsamani buddha tongkhu ni bororo bagai belai naithok kebo nainan musing kai kai nai phemano nai naidi naithotok buddha mandir ola phaikai thaksangma mannai tongthangma manano belai naithok oro nai naidi tei norok nai manano sini mandir ang tabo mandir bukhak thang tongo belai naithotok oro buddha mandir buddha tongkhu ni sini radhanagor stand ni gana ono nai manano ngaro nai naidi oro sini buddha tongkhu ni naidi mo buddha ni murti belai kathar jaga bisi blum blum buddha purnima hangkai oro जों buddha tongkhu ni borok kothoma nobu oro nai naidi tei kaisa mo chini Bubagra ni jorao mo mandir khlaijakmani tei kaisa soi soi proof wngkha chini Bubagra ni murti nai naidi norok nogano chini Bubagra joto borok ni bagui no joto tongkhu ni bagui no chini borok no bahai ke naikol chini borok phunung thung jesan phunung thung chini Bubagra buso kha kuwar chung abo saimano omo haike naidi o mandir nai naidi norok o mandir ni uklog tohatok mahatok kai naidi kai ang teisa phungai sisri normatini buddha mandir ni je naithotok khai amano phunukha buskang salogo teisa norokno phunukphinai omo haino chini laibo marukjak chini Bubagra ni jorao khwlailangjak mang thong eba mandir rok naidi naimano gana o sasimo teisa ang ukur khabika naidi belai tongtok jaga buddha mandir Assam Rifle camp baina nangjak khangmano norok phaina mojang phai oro phai naiphaidi chini Bubagra ni jorao tangklangjak buddha mandir chini Bubagra takbo soi soi busuk joto borok no bahai ke naithokai hamjak tui dol aboni proman chungmano adi radhanagor stand yang bukhak kai circuit house aroni kasaro kai buddha mandir